zaf ko ara berz, yanî îna seviye deniz ra zaf berz. O qarşî ma zaten in kuê bêrz hê kamera de êsên. Înî bêrz înî, in raqim zaf berz îtya. Îkî in raqim de zî yo zengînê çinê esta îtya. Mesela îtya ma ê ewnîyenê in çîçek çî est, hîng hê tede. Ê hîng hê, zaf hê ser xebat kên. Venc yin belkî enî zonî ke in xeberdayîş ma mîyon de venc yin go yen nîn. Her halde ke veng zo yen. O in ezik ina zengînê in kuzik ina wa. Belkî ma nîzon, feqet heme zaf zîyad îna farklı farklı çîçek esta in memleket id. O ey ra ma vin ina hingik wexto ki tîya xebitîyena in êgmîn in çîçeko bena, ina şîrînê bena kena êgmîn, gun îna zaf îna zengîn yo değer yi bi. Belkî in qilûn zaf zengînê esta ama in qilûn, ma vaz, merdim zonayo ser xebato çinî kerda. Ê merdim zonayo tum, mesela tespît nîviraşt. Kuma çîçekit çiqas ha îna zengînê esta, eya zengînê çinêr îna yaramış bena, çend türlü nîweşûr yaramış bena, faydalîya ey ma nîzon. Yalnız ma zonik, yanî en nîmetik Allah do ma nomeyê êgmîn, ma zonik ene şîfa tede esta. O pê aqil xu ma eşkenî keşf bik, ma vaz ena şîfa çinê ya. Şîfa ina wa, ina ka ma ra êsena. Yanî zaf zîyad, îna zaf zîyad çeşît ma vaz çîçek esta. Ena hing eya çîçek ra zî êgmî ona, eya bîn ra zî kona, eya bîn ra zî kona, eya bîn ra zî kona. Wexto in pîyorê çîçeku ra o şîrînê ard pîser, o oxt ra pê ser binê yo xebato çî kê, binê îna xwu ra zî cê çîz da zerrê oce bi mayalanmış bi, bi êgmîsi, ma zûnî yo zengînîya gird tede esta. Eke en vaş tezi go ma ra êsen, en ezik numeyî zavîl. Zavîl, yanî îna numeyî weş. Heta ez qeyil o, yanî çend ceya ma îna sohbet xwu de vat, ma vat. Yanî îna mesela rehet yo nume in vaş ra vecîyen, zavîl. Yanî îna rehet nume yo kêna ben zavîl. Zavîl îna numo weş. En zavîl çinêr ben, zaf ma nîzûn. Yalnız ine ma zûnik dewij tira îstîfade kên. Ine wext hama tezo, tirpûna xwu cên, veşturîya xwu girotîn, ine pîyoreyî çîn kên, pê turunçî bestîn, numeyî kên xwerem, oxra pê zik bên, pê heywun dên heywunun xwu zimistûn. Yalnız ma senî tira îstîfade kên. Ine ma zûnik tehê îna kuwa wa. Îşte o kuwa ma vacin fabrîka şuşinî viraşto, ew tu dest çinyo, tas çinya, kueçik çinya, wiskira çinya. Ti îhtîyacê tu esta, ti gun, ti bî teşhîsî ti gun şêr ok bûyê. Ino, in zavîl ra in qede îstîfade kên. Bo, in çî yî gird, tel yî gird. Cara îna ma girotîn, îna girotîn, o wext îna yo şekil deyn ci, o in şekil îna tepiştîn, bîn yo tabax, yanî bîn yo şuşe, in qede pê girotîn o ok wên. Ez ke, ez qeyilo tira ok wêr, ez tira ok wêrî ma vazê verîno ama in qede misê. Ina mintiqak ma yê tede çî îtyer vun, vun Xel Husêno vun. Yanî Xel Husêno. Ina okriz vun Guel Husêno. Bo bîn in qilî dike ma şîn vînên îtya yo guel est. Bîn erd ra ina o qede ha cor diyena. Feqet ina heyat dona in zerro, ina mintiqa. Sadece yisûn towe nîdona, îtya yege est. Yanî yisû yen tira îstîfade ken, in yegon çî o don, o oxt ra pê o hububat xwu ben pê heyat xwu dewam ken. Feqet îtya sadece yisû tira îstîfade nîken. Kumi tira îstîfade ken, mesela, yanî îna heşeratik îke en zerruna, yanî ho wezî ko heyat xwu vîyarnen ra, ey pîyorê yen ina ok ra ok ra îstîfade kên, heyat xwu dewam kên. Mesela ma vacek heş êst, heş yên. Xoz êst, xoz yên kî ey zaf kuê ma çiplaq zaf tede nêsên. Îna zaf kêm tede êsên. Sobna mesela ma vacik in zarac yena, in ma vac borun yena, ma vac in mar yeno, mir yeno, ma vac qincelî yeno, kesa yena. Înîn ma zun, ma sinaştênî, ok çinî hepsi heyat înîn ez çinî. Ama eyê zî Tirkîye etraf ina okî de êsên. Cuwa ver mi dî, nizdîyê okî de mi yo mar dî. Feqet o maz mi in gurû ra binêna zîyad has ken. Yanî mi va ew zararî ma nîrasen, va nî vinir wê zî ko xwu r heyat xwu dewam ken, ma zarar yo bînû nîyet. Yanî şi, zaten ma biwaştînî, mi biwaştînî zî ey ez bikişe nişkê, çira xwu ke mînê vaş ra xwu ke vîn şi. Kê zerrê guelî ma sobna vînê. Kiştê in zerrûna qincelê êst. Zerrê guelî kesê awî êst. Tecrube însanîk est. In îlmîk ke kot ma dest ma hê onên. Eyek pê aqil xwu bellî tay gurun xebetno. Yanî îna tirkî cîr vun uzman, yo uzman. Yanî o îlmîk ont pîser, do, kot zerrê îna kitabu. O ma wen ma zunî heyat verî zî kiştê okî d başlî bîyo. Yanî kiştê okî d vun başlî bîyo. Mesela ey ra vun ina nomeyî Mezopotamya wa vun. Yanî îna yo het yê Dîcle wa, het bîne yî mesela ma vat oca Firat o. Vun mîyabetê înî heyat verî başlî bîyo. Memleket ma, ma vat ina coğrafya dik ma, qadîm coğrafya vun ma tedi ser heyat xwu dewam kên, ma in Dîcle ra nizdî, ma Firat ra nizdî. In Dîcle Firat id vun heyat zaf zîyad verî başlî bîyo. Yanî qey başlî bîyo awit, oca demek yanî heywun heyat xwu no pîyera, yîsun heyat xwu no pîyera. Yanî heywun eşko rizq xwu ina dinya di vîn. Kiştê ey okun. Yîsu eşko rizq xwu kiştê eya okî di vîn. Eke ey ra ma îna o tarîx, o zonayê tarîx xwu ma biyar pîser, o ma biya, ey ra ma îna yo mîsal bîyer, ma eşkên inê vîn, bo îtya. Yanî ina vay ha şina îtya. Bo nat wet vay. Yanî çayîr tezo. Etraf xwu heyat do ci ha şina. In buêvaş. Vun buêvaş, Zaza. Yanî îna ma binê yo xurda aqil xwu xebetnin, ma vun qey vun buêvaş. Zaf yo buê tira yena. Yanî kumîr ina buê zaf weş a, kumîr weş nîya, ey ma nîzun. Feqet ina buê yin zaf weş ma wa şina. Yanî ti îna eve ti 200-300 metro ti tira dûr şin, ama wexto ke hawa ome buê ê vaş ona dona tu. Eke aqilî yîsun înîye ra zî mesela ma vaz yo non vecên. Yanî sadece heşerat, heywanat nî, yîsu zî tira yo non vecên. Yanî eke ti şin mesela ma vun in çî ra vun, cis cis buê est, yîsu tira îstîfade ken. Cis cis ê bueyu ra yo iz, mesela ma vaz, in vaş ra virazîyeno. Înînîr yanî ma îna vun in kozmetîk sanayî, kozmetîk id, yanî ina buê ra ti îna yo türlü eşkên biwinc pîser, inê zî tira pero qezenc bikir. Yanî beşa ma zaf yo değer gird ci nîyedi, ama herhalde yo yîsun aqillî biyor ser yo xebat bikirsi, yanî değer înîye zî fîn xizmet yîsun o. Inê zî nomeyî buêvaş. Eke bo huncik ma va, ma îna Dîcle û Firat ma mîsal de ma va heyat newi vun ê zerrû ra başlî bîyo. Bo in îtya zî in kiştê ina vaya ha. Kiştê ina vay zî bo îna heyat do xwu. Inê zî yona cis, mesela ma va vaş, vun helel ga ina helel. O keye binê îna xidar a. Yanî merdim vêşnena. Wexto ke ina ama inê zî değerî yê çin o, inê oncên pîser wexto hema zaf teze ya. Inê un bên oxt ra pê pacên. Ino oxt ra pê zî inîn pacayîş ra pê pocên. Tira yona zengînê dûn ci, yo wer îna mehqul tira vecyen. Ina helel ra. En vaş iz homa raysen, ene zik numeyê ma vin derzinik, dêrzînik. Yanî ina texmîn ken dêrzînik, qey en nume ina nêyo pa. Ene zik ina wexto dêrzîn wirdî hê pa. O ene wucud merdim vêşnen. Eke bo eke ho çî ken. Ina wexto mi da dest xwar, ina ho çî ken. Yanî ho mi rahatsiz ken. Ina derzinik iz înî çî faydeyê çinê ma vaz. Îke ma misê. En zaf îna qêdi qêdeya nîweşî ina dinya di virazîyê. O tecrube yisûn ma îke ene zik îna keşif kerda von in romatîzma r hol bena. In romatîzmal, yanî nîweşî est. Yanî türlü türlü înî est. Înîn hîn senî pê hesîye înî oncên pîser, bên îna sawen o lingun xwu ra, o oxt ra pê zik vun o hîn decen, lingê hîn decena, zerrê zamunî di vun ma tira şîfa dîyo. Ama înê zik, yanî wexto yisûn ma îna tira îstîfade ken, çînen, heywun yin tira wen, tira îstîfade ken. Ene zik vaş. Zaf zengînê vaş. Zaf îna çeşit çeşit vaş in kuno est. Ene zik kuno a. Kune in ma zaf, wexto hema zaf zîyad tezo ey, o wext ma înî ra tira îstîfade kên. Ma sekên in kune? Çînên, bên oxt ra pê kên wişk. Mesela ma vaz çî virazên, tira wer virazên, çinê virazên, in çîk ma vin ina gêrmik ma, yanî pocên ma vin gêrma kerkueta nîzun, gêrma berxulîna, ina gêrma nîzun îna, îna otirîna, inê kên mîyo, ina yo boya zaf weş dun o yemek a. Feqet sobna çinê tira îstîfade kên, mesela ma vin heng nîmetik Allah do ma, yanî hengura do ma, ma numeyî ma vin hengmîn. En hengmîn sobna çîzik hengura est. Mesela polen est ma vin. Ew zik yo nîmetik in Allah do ma, ew zik înîn ra virazyen. Heng yena dusyena îtya ra hem çî xu bena, hem hengmîn xu bena, hem zik o polen îtya ra dona erîye, o ey zik ma tira îstîfade kên. Eke bonê tira, yanî ina çiçek çiqas herrina. Yanî ina çiçek ti bun îna viraştê ra, cîyer ra mîyun in veşî dîna uma bîya gird ina rinê xu. Yanî îna adeta ina rinê xu ha dona teber vun wa mi ra îstîfade bikir. Ha heşerat, ha zik yisu. Eke barê ma ina rinê kuena. Yanî ina rinê ma sîyer kên, ma ina rinê ra îstîfade kên, ma ina buyê çiqas hay weş a, ina buyê ra ma tira îstîfade kên. Eke ene zik ma, hanî zon ma zik zaf zengîn yo. Eg ma çê yo îna pel wen, ma çê yo defter wen, ma çê yo yezî wen, ey zik ma nîşkê zon xwu bon. Wexto zon xwu ma nîwen se, ino in zengînê zik ma hên nîzon îna zon xwu îfade bikir. Wexto ke îna îke vun, Zaza vun, şer ma, yisun ma, wexto zon xu bimis, wexto değer bi ci se, wexto înîn ser binê aqil xu bişuxin se, mesela enê ra eşken yo şiir viraz. Mesela ena çiçek ra eşken yo dêr viraz. Mesela ena çiçek ra yo malzeme edebiyat vec. Mesela eşken eg binê îna, yanî îna çît, yanî îna înanc binê quvetlî yo kuek est, merdimî de eşken inê rê yo îbret wedar. Mesela eg yo eşkenik îna yo zonayî inê ra yo îlac vec. Yanî înî kuên ma vîr îke. Tabî pê îna yo xurda aqil xu ma înî unt pîser. Eg înîn ser xebat bibse, belkî hanê zaf zîyade zengîn ê, yanî in vaş, in kun ma ra vecena. Ma va zengîne in kuna zaf zîyade esta. Bo ene zik kekik, yanî Zaza numeyî çinê yo ez nîzon. Feqet Tirkî zik vun kekik, in boya zaf boya weş don. Ina o qede boya weş donik, mesela ti in qilû ra wexto hê vîyeren, boyê înî yena, yanî ti îna eşkên ina boyê ye ra zaf îstîfade bikir. Yalnız ina hîn kot zerre, kot zerre qibûn ma, kot zerre oca pixerîyûn ma, kot zerre quşxunûn diyezûn ma, yanî hîn kot zerre in wêr ma, in hîn sineşyen. Yanî hîn her kes înî ra îstîfade ken. Bo înî ser iz çî est mesela? Heng esta. Ana heng ha hunc gêrena êgmî biyar. Îke ey ra wexto îna kuma serok, yanî Huma zaf zîyad çî bid îtya d, ina kekik bid, varu bibsi, e ser wexto ê hing êgmî hûn, yanî eya buê kekik mîyûn êgmîn ra zik yena, eynek zaf zîyad îna buê don. O îna ey ra wexto şima kumok meraq kên se, marketûn dinya de ina est, yanî şima eşkên en kekik buê bikir, buê yi çiqas hay weş a. Bo cuar înî zik gewen. Yanî en gewi. Îke en gewi ma guer ma vun hanî nîzun zaf zîyad değerli nîyo. Diwar zaf zîyad tira has nîken. Feqet in qilûn ma zaf zîyad o. In hing yên çîçekê înî ra êgmî bên. In hîn îspat bîyo vun in êgmîn gewen yo, êgmîn kekik o. Yanî in binê dinya zonayûn, dinya qawul kenik vun zaf nîsbet ê êgmînûn bînû ra hîna değerî zîyad o. O memleket ma diz in zîyad o. Ey ra ina non senî qezenc bena ma vaj, ewek biz ken we o ayrî değer xu vîn. Ewek mîyeşna ken we in qilû ra îstîfade ken wa ew zik ayrî değer xu mîyûn in toplumû d vîn. Yanî o meslegûn yêr wa îna değer bidî ci, wa hurmet cîr bib. Feqet îtya in qila ek zaf zîyad in qilûna gewen est, o wext gun yona meslek iz bib gun. Îtya o meslek ik pêr cê di qurîş hûn, ti tira peron meron çî qezenc kên, gun ew ê zik îtya hing merdim wek tira îstîfade bikir. En kuê ma, en kuê mag, yanî ene mesela ma vajî nê dewe mag en zîyad bêrz, îne ge qarşu ma ra êsên. Yanî îna çiqas henzar ser, ser şî, in şekil girot, se ey ma nîzun. Yalnız ene ma zunik îke yo şekil rin. Yanî îna senî ti tarîf bikirs. Senîn o îna Yîsu îna kiftun xu dun yobîn, quwet dun yobîn, îna ti dûr ra ûnên, îna o qedî yobînu tepişt in çar ponc hebî bêşû. Babîyun pîrikun ma zik înîn pîrbawun ma, ma vaj kalikun ma zik numin no pa. Eya bêşe vernîr vun bêşê guele Albik. Albik nume veş yo. Bîn yê hem guel est hem Albik est. Nume xu o zere girot. Cu kiştit ma vun buêvaş. Hala bîn ma ser binê çend heb xeber dê ma vaj buê yî weşa, in nume ey ra girot. Bêşê buêvaş dîr vun. Ama zaf o vaş, buêvaş çî tede est, o nume zî o zere girot. Cuwa nati zîwun esta, ew ê zik nume veş yo. Ew oca zaten îkera ho ma ra êsen. Oca eya bêşê hîrîn di zîwun esta zîyad. Yanî en hêt yêk zaf o tî cen, eya zergune zîyad zîwun tede esta, nume xu o zere girot. Ina netîn iz çine vun bêşê lapat, yanî şax enîzun, yanî qey îna en numo çî girot, ey enîzun. Yalnız ena cuwa natiz binê mustehcen yo nume ho panayî. Yanî binê nume ê zik pey nîridyo. Feqet ma vaj nume înan ön pîya vun. Nume vun ez qeyil nîyo vez. Neyse ma îna binê yona qede îna ma binê nizdî vaz. Bêşek bîn yê verun, en qedî yo nume nîyo pa. O en bêşuz mar ayrî îna yo, ena manzarat yo rinê don en memleket ma.